Ay, paraipit! Uy, gagi, pare, si Jessa yun, ah. Georgina, ang bag ko! Uy, Jessa, dalagan! Kapalpalan kaya! Girls, madya, hapulason ta itong paraikit. Dali, sakay! Uy, grabe, isus, isus. Uy. Georgina, bilis! Uy, Ina Sheila, bilisan mo! Oh, wait. Are we gonna make tabang them? Baka di nila mahapulas yung mga paraikit dito, like, super legit and all. Ay, paraikit! Ibalik mo sako yan! Kampayo mo! Ah, lintian kang paraikit ka, dai mo sako ibabalik yan, matatapiran ta ka talaga, ah! Dai mo aram, pinagliha ko sa kiki! Wow, ibang klase siya, tank build. Oo nga. Dai ka lang magpadakop sako, tararabnuton ko talaga yung buhok mo. Gumirilig kamo, mga palpal, ta hinahapulas ko ang paraikit na yan. Ay, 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 lintian. Ah, manda ka. Ay, ay, sus, lintian, harani na. Dai mo talaga sako ibabalik na paraikit ka. Oh, maray man sa imo, magkariligis ka. Surprise! Wow! Ito, I'm coming, Daddy! May sataong lipod si Jessa. Ibalik mo sako yan! Dakop ka ngunyan, balbon! Ay, lintian, aray. Wow! She's so nakakangibra. Yes! Oragon talaga si Jessa. Akala ko maiikitan ta ka. Now you know. Dai barabasta ang mga Bicolana. Ay. Go, girl! Tank build ka talaga, Jessa. Galing mo, girl. Proud of you, Jessa. Girl, Jessa, napakagaling mo. Maliit na bagay.